mersi pour randevou avek Lekip. Mon konmans bilten avek foutbol. Sanpyon lannen pase, St Louis, i konn son dezyenm draw konsekitiv apre Côte d'Or. Yer ti ankor en lot lekip sorti Praslin, Light Stars, ki kit lo draw 0-0 kont St Louis. Pour St Louis an ble, ti'n bezwen refer zot en pti pe apre zot draw kont Côte d'Or. 6 minit dan sa rankont, ti annan sa bon zwe lekip kot sa sanpyon lig 2017, e moman ki Carl Hall i trouv byen Kazim, ki pran Romero i ganny bate, me poto ti zis la pour sov sa lekip sorti Praslin. Light Star ki ziska prezan pankor perdi okenn rankont dan lig, reste en pti pe byen dan defans, savedir zot ti pe gard byen zot lakaz, e 10 minit zot ti osi annan keksoz dan latak. Xavier ti alert Renick Esther, me direk dan legan keeper Michel. Pa ti tro zoli sa premye lanmwatye an term kalite foutbol ki le de lekip ti pe prezante. An lot mo, ti napa gol. Light Star ti pe rod sa gol, petet pour fer zot en pti pe byen dan sa rankont. Me par ler keksoz pa fini byen, vedir gat en pe la, 38yenm minit dan sa zwe, St Louis i menase pour pran lavans. Elijah Tambour i vwar li pri dan en defans. Annefe, se ti bann lipye defanser Light Star ki senpleman la anpes St Louis kapab ouver skor dan sa rankont, ki fer premye lanmwatye ti reste 0 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, ti napa okenn sanzman dan kalite ki sa de lekip ti pe anmennen. Ti kler ki mank en pti pe dan zwe pour fer sa zwe pli eksitan, me lo debi Conan Kazim, sa enn ti bon, me zis refize trouv semen gol. 5 minit pli tar, vedir 50 minit zwe, ankor Kazim i al en solo, me apre pa kapab met keksoz lo target. Sitiasyon ki ti osi anmenn blesir pour Kazim, alor li i pou bezwen aret son zwe la menm. Light Star ti pe vey sa moman lo bann kontatak. Xavier i vwar byen Renick Esther, me li osi ankor direk dan lanmen keeper Michel. Lafason ki sa rankont ti pe ale, ti kler ki tou le de lekip, ou ti a krwar ki ti'n fini kontant zot avek en draw 0-0, parski okenn pa ti pe petet mazinen pour rod sa gol pour fer sa diferans. Donk apre 90 minit zwe, skor final sa rankont, St Louis Light Star i termin 0 lo 0. Performans i parey nou ti anvi, selman lobzektif ti 3 pwen. Me selman apre letan nou antre half time, nou war balans game, nou dir so, 3 i enportan, me selman osi si nou kapab kontan tek enn, i ava bon keksoz pour tourn avek Praslin. E ki nou lo 0 defet ziska prezan, ki nou satisfe avek, pour nou lobzektif ki nou annan, nou satisfe kot nou ete la. Bon, premye half, nou performans in ba, nou'n leve dezyenm half, me selman nou'n malsanse ankor ozordi. Me selman nou bezwen satisfe nou avek 1 pwen. Zisteman, dezyenm draw konsekitiv, pa pas keksoz la pour zot? Bon, definitivman, nou bezwen alerte, me selman nou konnen tou sa pe sorti pour nou. Me la nou bezwen tournen al travay ankor pli for pour nou kapab atak sa next game. Kontinyen bilten avek handball, sa federasyon pou ofisyelman lans zot sezon demen avek curtain raiser. 2 zer apremidi, Palais des Sports pou annan match fanm, APC Sisters pou kont Au Cap Sisters. E match zonm ki pou zwe 3 zer 30 apremidi, Duranta Brothers pou zwe kont Super 8. 2018, nou pe demare apartir Sanmdi avek nou curtain raiser. Final, nou pou annan sa konpetisyon madanm boner, apre nou pou konpetisyon bann zonm. E apre ki nou fini curtain raiser, son 2 semenn answit, nou pou fer en konpetisyon challenge. Ordinerman, se ki nou donn sans tou bann lekip, pa en warming up, tou bann lekip ki'n anrezistre, zot fer en konpetisyon pandan 2 zour. Sa i pou Sanmdi ek Dimans. E sa lannen nou vreman sanse, nou remersi Land Marine ki pe sponsor nou Challenge Cup. E nou pou demare avek sa apre dezyenm konpetisyon. Apre Challenge Cup, nou pou antre dan nou lig nasyonal, parey labitid fer, Toulon, sa pe ganny sponsor parey labitid, konm Moheng Shopping Centre, ki nou main sponsor lig dan lannen ki'n pase, e pe kontinyen sponsor nou konpetisyon. E osi sa lannen, apre ki nou dan milye bann konpetisyon, nou pou annan osi serten konpetisyon beach handball. Parey nou vwar beach handball pe konmans renonmen atraver lemonn. E dan larezyon osi, nou anvi travay lo serten keksoz ansanm avek bann lasosyasyon handball Losean Endyen. Alor nou pou organiz serten tournwa osi lo nivo nasyonal. E osi nou kapab regard apre nou dan nou fini la, lig osi en pe ke fini, nou a pran nou knockout, konpetisyon knockout. E from there, apre nou ava aret nou sezon la menm dan mwa Desanm. Depi ozordi ziska Sanmdi, en lekip zwer tenis de tab sorti Sid Afrik in antre dan staz konpetisyon amikal avek bann zwer Seselwa. Sa in rezerve pour bann zwer anba 18 an. Sa lekip sorti Sid Afrik i isi dan kad preparasyon pour Sanpyona Lafrik Junior ki pou fer mwan prosen. Sa zenn lekip sorti Sid Afrik, i konpri kat fiy e kat garson, zot anba lantrener Vika, ki pour li in fer resorti ki Sesel i sa landrwa ideal pour fer preparasyon tenis de tab avan al dan Sanpyona Lafrik anba 18 an ki pou fer Côte d'Ivoire. We've chosen Seychelles because they've got most of players here are very experienced players, and we also chose it's because of the humidity, since we'll be going to play in Côte d'Ivoire in the African Junior Championships. It's going well. We're adapting to the humidity, and I think we'll have competition, big competition from tomorrow in the tournament. Akote bann sesyon lantrennman ansanm avek bann zwer lokal, zot pou osi annan plizyer konpetisyon amikal. Expecting a tough match because we've seen some of the players here, they have very good experience and they are very good players. Depi Dimans pase, sa bann zwer sorti Sid Afrik in antre, e bann zwer in antre dan bann diferan moman sesyon lantrennman. Sirman i annan bann moman lantrennman ki'n deroul anba bann lantrener lokal, kote sa bann lantrener in osi annan bann zwer ki'n anmenn zot bout, e pour sa bann zwer Sid Afriken, zot krwar ki sesyon lantrennman Sesel in enn ekselan. Zot in ganny maksimonm konnesans pour zot kapab donn en bon performans dan sa Sanpyona Lafrik. It's very nice. Seychelles is a nice place. It's nice to train with new people, and I'm looking forward to the rest of the days. It's going very well. The training is really good. It's a nice experience for all of us. Sa bann zenn Sid Afriken, zot in ansanm pour plis ki 2 an. An 2017, an Tinizi, sa zenn lekip sorti Sid Afrik, par lekip, zot ti ranport meday bronz. Alors, enn parmi zot priyorite dan sa enn Sanpyona Côte d'Ivoire vin tou pour zot defann zot tit meday bronz ranporte par lekip. Hope to do well at African Champs, maybe quarterfinals is a good position. All the players there are really good. Yeah. This will be my third time playing in the African Champs, and I hope this will help me prepare even better and hopefully get the medal this time. We are expecting at least to come third in the team event, to third position. From last year, fourth position. This year, at least we expect third position. Sa wikenn pou enn sarze avek bann tournwa e osi miting anyel, annou swiv fixtures. Match Premye Divizyon ki pou zwe demen, 3 er apremidi, La Plaine La Digue, Anse Réunion pou kont The Lion, menm ler Stad Amitié, Côte d'Or pou kont La Passe. E 4 er 30 apremidi, Saint Michel pou kont Red Star. Match pou zwe Stad Linite. Demen pou annan kontinyasyon tournwa familyarizasyon beach soccer, 3 er apremidi, Anse Boileau pou kont Kandahar, 4 er kar, Sunrise pou kont MLUH, 5 er 30 apremidi, Real Maldives pou kont Beach Boys. Handball i konmans zot sezon demen, 2 er apremidi, Palais des Sports, Okap Sisters pou kont APC Sisters. Lekip zonm Duranta Brothers pou kont Super 8. Tou match pou zwe Palais des Sports. Tandis ki basketball zot pou fer zot rankont anyel 9 er bomaten, Maison de Football Roche Caiman. Touzour bann miting anyel, Lasosyasyon Yachting osi pou fer zot miting demen, sa i 3 er apremidi, kot biro SOCGA Roche Caiman. E touzour miting spor lo delo, Lasosyasyon Kanou pou fer zot miting 10 er bomaten dan lasal Basen Naze Roche Caiman. E mon espere ki i ava annan levennman ki ava enteres ou pour sa wikenn. Ziska la, mon a dir ou pas en bon wikenn.